Hello guys, good morning. Jotno phungkam. Tini sang Durga Puja mane phungkle buruni ne ready ong jak tabok ang jole beja hla tiji tang phane bogna na sindo ang tini bugrui nai mama ni bagai manasi khlai mani uska bolum phuni yang lumai hamyen jong hla ba ya kusu ha lum ha yang kongrai saila pore jepa areng jahnai opo manasi khlai mani bini basang kulum se sari yang jong hla ba isu din le lumhlai kulum rok sari do bini bithiyo sar hlai latak salai kulum rok se sari ya hla bini bai ang manasi khlai yang matai bo sang sang hla bini bai rok yang hnai hla manasi khlai opo hla hra tabok bini bai ta mane manasi rok oma khlai jalai rojak yalai mane sutok yalai khiljai dong hnai emne kam kurang hla ba rei pachine hnai tabok tini rwnai phile mai miro soi akoi tui hor kului satrai batrai soi pujarok joto ready khlai hang tabok yang titi tang ang tini rwnai hnaise sia do bai habu rojak yala ba bai khoro rojak sia lai borongno swnai mansi tini riyarokno sala subai totai chako haple ruma hnai hla bongjagan ti tang rwnai hnai hla ba ang rwnai hnai ready ha taratari ang lai no satrai soi mane satrai soni hnai maimi songlai tiklung hnai nai tungdrop subai arrange kholai taratari tikloi bukrok ready khlai taklai no bo satrai ro soi khumrok boy ready beha yang mama no bo ready khlai bejak bini bai se manasi labnu matilang nai yadiba lai nai tungdi ani blong no soya sak poilani sini bai thogora nai tungdi lai je subscribe khlai je gero ani channel subscribe khlai rodi like share khlai taplo di tabo hala khalai hasang bawruni bagai sadung tumani jakulum mane yang hala mama bai titi ang lau khum bamdi ne jalak lai soha sabai ang bam dia bano yang bubu tui chai bano bam ta yang video ba khlai tai lai yang yak pale gyau ma hla ba bini bai hindi nai himre tv nai di notun bazar ni sini notun bazar ni ma durga matai tusung nai thok boleh bugrok rei phai mai sai har koi to hang mai khri mai se sai mala do sir pa emene se mai ni hala yong hla bang mai ula khri to mane bugrok rupni hala mai ro uso ula khriya tehing la ukhri jak opo mane bugruni thangga hani hai to phana bugruni thadin la ukhri dia ar bugri phela ro ukhri te ha to phana mai le sama dia mai khri mani bo lai jak leba mai samane time la lai halai mai okhriya in thau khuma lai mai rok sagaya koi tabo ang ai apo mane rest khlai to ple ro koi ani tiklung mani di se sutai to ha tui sumi tundak tehing yang taratori jole thandoni na nai tiklung mani di tui sumi tundak tehing lai susalap dia tabo guno silai to tak gori bazai to tabo sarbarta sari se benang sui fransne ha leng ting to ha tamani bo samani mate mai mama sai ni dia mama lai no phai be tak thusi pe ha tang bo po ma thura nai सरस्वती ni matai nai comment khlai sadi jong lai ekdin se nai ni join do tini nai dia mane last din nai sine nei kumar gato ai last din apo leguri phine nei one se to ha ri rok bo ani mama ni matra ekta selba tu tar ma dia bana ek tari ko din nai theba lai isobai ekdin nai sine nei masliyo mongolbar din runi thamani se ekdom borok beat saila pore jepa pura sedese kere khabani se tokri rine ni tokri pra dam mane lai la dia ha ekta bani na le sine nei ekdin na le sine nei lai dia tabo po thuganang bo yang mama le thusi to ha ne okhni camera be sang video khlai to do no dinu ge sama dia pare se nai le si nai hello dol dog tabo lai sal thanda apa thanda rok sai ha phatar je thmani bugri phai mai sai takse basai ani ris pai je ting matai
दै ग्लुबनाय ओरै दैजों मोखितां माने हेरिनो सुबाय रावबोनो सुइबाय हालाय सुइबायै माइते मुजिराव हुहा माइते मुजिराव हुयाखै कामतक जाय ख्रापलि नजे कामतक माने तग्रक सुबिबाय हालाय tabok apa kulumai to ha nai mai mira songni nangge tini kharini jeng phurung songman to yang phurung bai di phusa janai hine songman se yang bogrui te hala ba phurungni maise di phut oha bogrui phaimani se 12 ta baje hala maisa ha maisa oi raha thua thui bas sai tabok lai ai to hakle mai mirok songni nangya je te hing phurung songmani bubaini sa sinai mai puja la tini na dia song khna rok sina sinai ekdin দুদিন নানি রক মুসু গ্যাস একদিন না sinai rang rok sebongnai jat olpo একদিন nahelai rang ara pola ba seklak diba emonse rang rok kori jaga ta phainai burbar hala arbo lokhi puja halai lokhi puja rok sannang nai bele rang rok sapaioi lap kori rang puja rok sodon to emonse tabok tin ni tei songnai ha ani video inen khlaisini ha ani video no next vlog malai nyok bai tata